Mungu yupo. Ibyo avutse n'iby'ukuri. Twarondeye kumwicisha. Ivyo ntavyo nzi. Ugasokurira kana. Ubiriza. Ugasogwa kandi kinaki. Ata twakoze. Arakubera umutwe. Akasaga gayi. Nze. Mwama muvuga ko jewe n'inzoga ari cende umuntu mubi. None abagomba bicane bapfiye. Nzi mama gayi. Bana nje. Kiri boye kiri hagati yawe. Mungu yupo. Umenye ko icyiyumviro kibi Imana kiba na ciza irakiba. Nivyo kwagiriza rukuru. Tebeje utebuke imbere y'Imana ntuziye. Nibyaba atarukuri na Imana ishimwe. Ivyo mwayaze bihereraho. Papa ngo bigira iki? Ngo bigira iki? Biherera ngaha. Sinshobora kwemerera ko ivyo byabaye agaci yanze n'uyu muhimbiri ngaha. Biherera hano. Nyumviriza neza. Nta n'umunsi n'umwe wakaremwe n'Imana. Ndavuga umwe gusa kuri no si Imana. Ndigenda kubahuka w'umuvyeyi wanje. Nagufashe nk'Imana mbonesha amaso. Ndagufata nka buri kimwe kuri jewe. Ariko kugikosu yankoreye. Wewe bino bintu ntibiziga bihagarara na rimwe. Ndabikubwiye. Ndamaguru wanje yabiri. Ngoma mve ngaha. No ku mugore wawe nzobishika nayo. Wanyumva neza. Ndakubwiye ati no ku mugore wawe nzobishika nayo. Ntuzomenya ico jewe ndico. Sahiri. Niko zina imbesile makaki. Gafudomo ibintu nk'ivyo. Mungu yupo. Ibyo twari twagutumye kugira. Mwarabiyaze na Sahiri. Kandi arabigukorera nkuko wabimusavye. Ubu rero umugambi wagize wo kurondera kumwisha. N'imbere y'Imana ntisubire kumva ko wigezuba. Bikure mu mutima wawe, mu mutwe wawe, mu buzima bwawe. Ahubwo umuhamagare umusabe imbabazi. Yakoze ivyo wamutumye. Niba utabishimye umenye uzobura ngayi. Mugabo niba yaragikoze kandi ukabona ni vyiza, ni wihoze ibintu bishobora kuba vyaraciyemo. Mugabo cane umusaba imbabazi n'ubundi muravukana. Mwari bamwe imbere y'Imana. Ejo Imana ntiziguhane nkuko yahanye Kayini igihe yari yishe Abeli. Niyo mpanuro ngiraguhaye mwana. Ukumbura uyigendereko. Mwebwe murabajinga. Mwabajinga kuko mwebwe mutwagiza ko turabanywira inzoga. Abajinga mu mitwe baza kwagiriza abantu kubera ko bafise ivyo badahuriye. Uba bavukanye banje bene wacu nibagomba bamara atanzoga abantu. Sahiri mwana wama nkubari karangara. Yangara kubera ubugugu gusa. Ubugugu bagacavuga twe tunywa inzoga nitwe turo. Ubujinga mu bantu abo ubujinga nababwiye jewe. Iwutse Mungu yupo nta nzoga ariko umugore uza guhamagara umuntu ngo akuvyari ubuvize ubwenge neza mu mutwe we. Ubwenge mu mutwe. Naravuze jewe nzonywa inzoga. Nongere ndayinywe kuko n'abantu batanywa inzoga n'abantu babajinga. Wabo n'abajinga kuko ndabivuga ndabizi jewe. Ndabizi umuryango wanje urangaya ngo nk'inzoga jewe. Mugabo bamenye ko ari je bazoza kongera kubaza. Jewe ndayinywa simariye.
mugabo twibaniye neza n'agakecuru kanje nico gituma jewe naho novuga ati agakecuru kanje kandeke ndagakunze nkareba kandeke womunkurako gute je esinge nari mwiza umugore wanje mu gutwenga hoho na botike yoca myanikiro c'ibihara kubera ko umugore wanje ni mwiza ndamukunda nagiye naki nzigera mbwira uwundi mugabo ngwinguvyarire jewe bijya bikora abajinga ndasubiye bikora abajinga kandi ndarahiye jewe bazoza kunyamvukira batakimbona ivyo nabwiye n'amawe kuko jewe ibintu vy'ubujinga mu mutwe wanje sinshaka abajinga asuwe kuzaje zovuko mugabo ndazi ko nzohagararira umuryango ndawuhagarari kugeza no kukanyuma. Ngoma, woshobora kumbwira ukuntu nshobora guha akazi imisore yawe aho kugakora bakanteza umuntu? Usanzwe ndakwizeye cyane Ngoma, kuvuga arakazi gashobora kubananira. Hamashaka ndakubaza, mu gihe umuntu bamuhaye akazi ntagakore neza, igihano mumuhanisha nikiye? Igihano n'urupfu. Yes. Uzi n'amakuru rero, Mungu yupo, aba bakwiye urupfu. Ngoma, bareke, turacabakeneye. Gisigaye nabikindi gihano ba. Murazi amategeko ingene avuga? Murayazi? Kubera iki muyarenga ko muyazi? Site faciale, aho nyene. Nyarutse. Nuko nyene mutaza kumenyera aka kazi kagizwe na risk. Mwanyumvise? Coba mugenzi wanje, kukibi Mungu yupo mwene wacu yankoreye. Urabona ijya Mungu yupo, ikibi yankoreye nzorinda mpfa jewe sahiri nje mwivu ntacibagiye. Yagukoreye ikibi nyabaki mu gihe sanzwe ziko muri abavukanye? Ahanini ivyo vy'ubuvukanyi sivyo jewe ndiko ndavuga. Joba, waruzi yuko muri no misi je navanye n'urya mugore wanje? Twaravanye rero. Ubu ndibaza hagomba hakwire nk'umwaka umwe, urabura n'amezi arenga.
mvanye n'urya mugore. Rero ubuzima bumaze kwanka urabizi umuryango nico kintu ca mbere cibanze umuntu amaze gutabaza. Namanje kwitabaza mwene wacu. Amindaro. Sinchitsi wiwe. Acha mfatira muri ubwo buzima nyene narimwo. Hari nko masasa z'ijoro, n'ijoro nyene. Ndiko ndacatinga nza namubona. Ngo ndakwinginze ngo nterere umugore. Oya, uranzi. Bihagije. Kuko nje gupyababiza. Pyaba. Oyanzi. Muta ndapyababiza. Urumva? Rimwe ryatanga abiri, apana ngo nisubireko. Uwo madame wafise. Sinovyizera. Mana yanje. Mana yanje. Anje, Imana itumye duhura iragahoraho. Kuva menye ko wibungenza sindapfa ntoye nagatiro. Koko Imana itangira kugiye. Reka mere gusaba imbabazi umusengezana wanje. Ntiyamenye ko wibungenza kuko iyo amenya ko wibungenza ntaba yarakwirukanye. Hewe urazi ndagutere inkuru kuva kiri n'umutoya akiri umubebe nta n'umusi n'umwe yigeze antumya indege nta n'umusi n'umwe yigeze antumya imodoka yantuma gusa ibipupe by'abana nico kintu canyereka ko akunda abana nukuri birandyoheye cyane kandi nizeye yuko ari wagufasha buri kimwe cyose. Walele koko barayamaze amenya aragutwenga arayawe Kwa Mungu yu. Uko muzane wandero ne. Ariko ijo di baraguze nkaya majabo mvuze. Yewe ndabizi we nta kintu womisha. Ariko ubundi si cyane cyari kizanye ngaha. Nakubwiye ko napanye n'amadana. Pole sana. Nakoze cyane. Gusa icyangenza hano no munsi nashaka ndagusabe. Nimba bikunda kuko nzi kare umugenzi ntabaza imbere n'inyuma niwe mfise wa mbere. Ije ndahari frère. Nta kintu ndaje ntogukorera. Eka nukuri. Atutonkorera. Nukuri nta kintu ntogukorera. None ahubwo twagogwanye frère. Ahubwo twagogwanye wewe. Iyo zaga mwigeto. Rero mugenzi wanje nakomara gusaba n'ukuri. Undosi indaro y'umunsi umwe cyane ibiti. Kugira ngo mbe ndipangwa n'uzaga muri cyumbura buragoye. Mbe ngaha dejo canke twajo binakunze nindwi. Ana twarabanye n'imyaka uranzi ntangiye zo gukora ko ariko nkindi hama cenda baranje kono kwipanga nje gutanguriza bwanje. Sahira umugenzi wa hanje. Ego. Urabizi ndagukunda. Kandi cyane. Twagugwanye muri byinshi. None ari nka wewe ufise impene. Ukwemera kuyizirika hamwe n'ifyisi. Jopa. N'amashure wize. Aho ko kwabwiye kuramwo. Gute wowe ufata intama ukazirika hamwe n'intambwe. Yo batamenye ifisi. Nukuri kundi nyama. Yo! Mama. Ndakubwiye ubu twose ngari y'ubusogi ibi. Oya reka ntuzu bikore. Ukeneye korora. Sahira icyubiro warubwiye ni cyiza. Kuguha indaro jewe wewe ni vyiza cyane. Kuko naho kukuraza ndi naho. Imana yarampezagi simpanzi. Ariko simumba kwikwegera ikara mu gashamba. Nta ndaro jewe noguha. Kuko ivyo wakoreye mwene wanyu naje ndi umuntu wobinkorera. Mwene wanyu warabimukoreye kandi ari mwene wanyu. Jewe nawe Murundi. Ugomba upyabagiza. Oya. Owa nawe ye nabi. Ntumvise ukuntu nakubwiye intuze ya napanze histoire.
nakubye iwe yaje arabinsaba si jewe none asabye ikintu ariko aragikora none nawe ubwo mbwiye kuzoca usaba ndamutabize madamu sawa byakoze wewe yego iyo ngese iri muri wewe kandi urazije ko nirirwa mu ngendo ndakwizera wagize ubuhemu kuri mwene ubu nyene ugomba wibagira ibintu mbwiye atari n'amasegonda arahera umuntu nakizwa niko abantu barakizwa mugabo si bose kandi agakiza ni mu mutima w'umuntu none umutima nta mufisi nzoca nkizwa niyo ndanda gusa hariho etape ya mbere yo gukizwa no gukurikirana uwakijijwe genda ukizwe uzofata umwanya wo kukwigako ko gakiza kawara ko ku mutima hama nzoheza ndaguhindara mugapano jopa yego turi nk'abavukanye igihe kigongo umpinda umunsi umwe basi tureke basi dufite umunsi umwe Zahiri ndagukunda kandi asubiyemo ndagukunda kandi cyane wanashima none kwigura bishobotse mugabo umbwiye ko no gushira iruhande y'umugore wanje ni nko gufata imvyisi nkayishira mu ntama no sanga zaheze abwo ikintu kimwe no tuma ndagufasha uzombwira ndagutabaza ingya z'umunsi umwe canke imisi ibiri ivyo nzobikora kugushira hampande y'umugore wiwanje wisezerano windowa nigikunda ivyo vyumvishe n'umutima wawe nibishoboka je ntandaronoko muri makora y'imindaro ndayikwiye simabura nkomera ariko kandi ndagukunda ati imbanye mfise niyande ndagusaba unkureke iryo sema ngo ni Mungu yupo mbe nkwibariza kugira undongoze kuri irya ngomba washaka nzobeho ibihe byose ntafise ntuma amazi ndakubwira ijambo natumye umuhungu wawe wamenyereye kudandaza abakobwa hari umunsi uzorya indyankuge ndagusubiriyemo hari umunsi uzorya indyankuge ikindi naco ribi rya mbere ari naryo rya nyuma usubira kunyihendaho bebe reka gukina uwo si uwanyu hii mimba ina mwenye nayo. Namwita mama Kijacho. Wow. Mbembe urafuna kupigutsa. Ni surprise. Surprise. Surprise kuje. Ndeno muhungu n'umukobwa. Yeah. Unashana gutwara kwiga. Muri Australia ko bishaka kumuna amabanga ya bourse yazoyigira. Ama wari watumye ko amata mbere. Sasa ndarushe. Pole sana bebe. Mbona gusuka muvyibuha? Anura imenyo. Mvuze ati anura. Uwo kuraba ku isura yiwawe ako kamwenyu ufise yo kubaza kari byo biri kuri uwo mutima ariko mbwira wowe ni wo gutuma ngo wancejewe
come on bro ndagukoreye iki cyo tuma wiyumvira kuntukira abantu ngo banyice ntacyo wansabye nigeze ndaguhakanira icyo wambwiye cyose nagikoze ariko impembe ugiye kumpa niyi kuntukira abantu ngo banyice Sahiri shut up ndakubwiye hora nizere yuko utaje gutera induru mu rugo rwanje nizere yuko utaje kuvuga amajambo kuko ntanye n'umugore wanje ndakwicisha kugira habiki big bro abantu watumwe ngo baze kunyica nibo bambaye amakuru yawe ariko uyumviye ko jinda gufite ubwoba wewe ku buryo wabwira ngo je ngo banyirukanze mbe muri kino gihugu yumvize ndakubwira neza sinshobora guhunga buno butaka nsiga amaraso yiwanje ndakubwira nzoyakurikana do a z umwana wanje gushika vuke ndasuzovukana nzoba ndi ngaha nta namwe nzigiranja nzopambana nk'umuntu w'umugabo you know why umugabo so uhunga urugamba ni gupambana nago akagwanaho rukambye agaharanira intsinzi akayisha mu biganza vyiwe nizere ko amajambo atariko arabwira jewe urankanga wewe kana urankanga wewe ukunamyorera amaso ndacakufata iyo mburuzo nkayikatakata dani asubunyene kayigitumoroso narakubwiye yuko ndacakukura amaraso ariko nabwo uriko urabimatiriza ihende yegeza ubwo bude nakwagunda ukata ndabwira umoroso je nakubwiye dani asubunyene Sheri. mureke ndakwereka ikintu nikoreza we urabona ibi urabona ukuri niki mugore ninde ari umugabo washiraye muri mwebwe njyewe narimbajije ninde ari umugabo washiraye njyewe umubyeyi